Pini nelitum 19 Dhansiri constituency along la postering korilo jo, penke la wall painting korilo, vote for APHLC. Lasi laso asai nelitum keklem non hopta dolo penap ke kepatang pulo. Lasi pini ke lapu la Diphu Manja Road laso side lo jo. Lasi akam abang ke nelitum methang si cheklem lo, mane methang cheklem akam abang si mi. Athe bang aphan jotoi lete kene klemkledet tahai ba pabonbedet tahai. Laso matha si nelitum methang masi la vote for APHLC pu ketoklo lapen J.I. Kathar, IAS retired, long live, lapen ke APHLC long live, lapen ke vote for autonomous state, lapen ke nelitum la APHLC kemang, lake Hemprek, la apharman, pen ke khei pen longri, laso cheraikomji aphan, laso APHLC party nelitum amahang pathek bang. Lasi nelitum abang ke la autonomous state longle tik, pen Hemprek longle tik abang sangselo. Lasi non kedamtang party, kaprek kaprek party ke rat atum aphan chobailo. State amen pen. Nelitum aphan election hai non. Anke state nangvanpipo. Pulote si chobai si chepahai kaprek kaprek party. Lake rat atum ta chini pamelo. Lasi autonomous state van thekthedet la kaprek kaprek party atum abang ke. Le dokdokpo. Oh. Le dokdokpo anke tovar abeng chingtonkok. O autonomous state van thekthedet. Ba compromise det. Lason pon ke autonomous state abang van thekthedet titilo. Ba konane lason memorandum of understanding lason mo chetokpo. Anke nangtum ke mo chetok tangte lake nangtum aphan ke state nangpipelo. Pupo bang aphan state kepi ahut ta Karbi Anglong, Dima Hasao apharman state abang longledet titilo. Lasi mo abang ke chetokthedet si melo non abang ke memorandum of understanding, tripartite talk ta ho. Lahai abang ke kaprek kaprek party aphan ta pachinilo, laso abang ke klemkledet nangpo. Ilitum state kemanglo. Lasi ilitum state chun chetik abang ke ilitum abang ke sang nangnelo. Lasi don kedamtang aningkan nelitum chesongbomlo jo APHLC, regional political party. Nelitum chepaduklo. Sar J.I. Kathar ta alangli ta chepaduklo. Alangli ta dore sakse inglong arlok alangli arlulo. Lasi alangli kechepaduk ajoine non amo kechetheklongbomlo. Kate Sixth Schedule alangli henlo rat aphan kethan cheng. Karbi Anglong Dima Hasao rat aphan than pachinilo Sixth Schedule. Ilitum aphan nangrai Sixth Schedule pensi. La Karbi Anglong Dima Hasao ke Sixth Schedule alongle. Ladak ke Sixth Schedule alongle, lake ilitum alonglelo. Lasi Sixth Schedule alongle non tribal aphan ilitum pilongle. Patta ta pilongle, longle ta pilongle. Lapen ke dak longle patta lahai pilonglo kiche su ke. Dak ke itum tribal Karbi akhei atum si longpo. Lapen ke ilitum election nangle dokdoklo. Lasi ilitum hai vekpo, ilitum alliance ta dotanglo, ilitum song pen ta. Lasi la non derdetlo ilitum. Laso kechonghong paningding pen non ilitum akeme apor non nanglepo. Lasi ilitum non apor chepalo rera la mehnat kori nangpo, methang methang kam cheklem nang. Alongtin a constituency ta aphan ta neli choningrilo, pen don rap atum aphan ta nangcherapdun non, non nelitum la poster pabon, lason la wall plastering koribomlo. Lasi nelitum abang ke la postering akam, ba wall plastering lahai akam abangke, banner pabon lahai abangke penap abang pajutpo pulo. Lasi pini ke la non Dhansiri under lo lata ho. Lasi hu Mohong Dejua up to Longnit an pini laso akam pini patang dampo. Lasi penap abangke la hu Dhansiri jitu bojar nasi ni penap abangke laso party akam abang keklem nangpo. Lasi dak nangcherapdun atum dolo, la alangtum ta nangcherapdunlo jo. Pen pu women wing alangtum ta nangcherapdunlo. Lapen alangtum abang ketok abang akhor ta mesen. Lasi choro nangji. Pen neli abangke akhor abangke lapu-an lo, neli ta tokbomlo. Ta unan ke pameji abangke la tokbomlo jo. Lapen ke itum Sixth Schedule arlo abangke keche aso atum Autonomous Council election abangke vote nangthur longle. Lapen la election nangthur longle pen vote jok longle. Lasi itum new voter list laso selam nangji pusi High Court pen order chevanlo. Seta la BJP a-party abang laso semar thekthedet new voter list abang. RSS aphan kaphere amat nonpu arni ta la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang latum new voter list abang selam thekthedet. Lapen ke latum kopiloma BJP a-party atum PGR, VGR eviction ta thekthedetlo. Lapen ke keche aso aphan miyadi patta pinangne pu adim si keche aso aphan miyadi patta pirong. Anke la keche aso aphan ke miyadi patta ta ingthan nangpo mati di. Seta latum kangthanji kali, miyadi patta abang si pithuro. Lason la BJP atum lason mane akheno akam si klemrong. Laso Karbi aphan si ajai asai ta klem hini. Non sakori ta keche aso aphan si pirong, athe pina Autonomous Council ke la RSS si control pina. RSS lapen Bongo Sena atum si control man ke sakori ta ilitum longledetlo. Contract bill ta longledetlo. Trading license ta longledetlo. Pen ke la arlong sangti ta lo. Akagos document avepin si ajon arlo ta roipon arelo. Arlong kelok ta ponlaplo. Koila ta roipon arelo, la BJP angtan pen kevang keche aso atum si. Dak local atum abang ke, lata ajat awai sai longde. Amat apirthe kirup kuplo. Sangti arlong avepinlo. Langroi langjeng ta krenglaplo. Lasi ilitum non abang ke election apor itum non vote kejok abang ke itum a-party aphan si lang nangpo, lasi APHLC aphan si ilitum vote jok nangpo. MLA aphan pahai nangpo, MLA election pahai nangpo, APHLC la candidate kedo-an aphan ke pahai nangpo. Lapen ke BJP a-candidate aphan ke pahai ale ave. Kopi pusi pahai ale ave ma pule neli nangthanpo. BJP atum aphan pahailo MLA. Seta latum minister cholong thekthe. Nonpu arni inta latum pu amek jangnon joi MLA bangphli do ta latum nonpu arni ta minister ta cholong thekthedet. Lapen MP haitanglo, ako MP ta lata minister cholong thekthe. Mek jangnon chot, lasi BJP a-party abang ke pahai ta ale avelo. Non MAC pen telok, EM, CEM. Latum ta lason thakthaklo jo. Amat RSS Bongo Sena atum, BR Sena atum control rong amat. Amat ke ilitum abang ke ajat awar sai ta longdepin. Development ta ilitum longdedetlo. Tovar ta Dhansiri te tovar ta avepin. Non la pu la Hapjan Road. Hapjan Road lata tovar avepinlo. Non arve nangjang te avelo, gari kechingthanglo, gari kethe abang. Lasi ilitum BJP aphan ke non duke vote pinangnelo. Ilitum abang ke vote pak pinanglo BJP aphan ke. Ilitum la APHLC aphan si pahai nangpo. Lasi don rat do-an aphan ta chiningrilo, Karbi arat aphan chiningrilo. Lasi tangka paisa pen nangkebai, la kekroi ri non. Ba okhor pen nangtum aphan nangbai tahai. Seta vote abang ke BJP aphan pinangnelo. Lasi ilitum non ke kethek kere botor lo, media akai lo. Lasi ilitum kematha thek, kematha abang chelar nangpo. Lasi ilitum ekhai longri jawa nangji pulote ilitum emethang regional political party APHLC aphan pahai nangpo. Lasi non kedamtang BTC election along le ilitum charlidun nang. Dak Karbi Anglong Autonomous Council pen tangka ponlo, hadak kijik damlo. BTC election along. Seta hadak la Boro akorte atum, ingjir atum latum matha abang thekpik, matha kachelar ajoine, anke Sir Hagrama Mohilary abangsi haidetlo. BPF aparty pulo, BPF. Lake Hagrama Mohilary lo, alanglisi BTC election abang haidetlo. Haidet pen kopilo ma, anke kedam, la kepontang power ta chelongthu laplo ma ke alangli. Kedam kepontang power ta non chelongthu laplo alangli. Anke hadak aphrang ke BJP si rule lo. La jitu Pramod Boro pu. La Pramod Boro kedo ahut abangke kopilo ma keman. La Bodoland alongle ta Ambani Adani aphan, Ramdev aphansi Bodoland alongle ta kepipo pulo. To lapu-an lo jo. Seta hadak Bodoland arat atum kematha thek. Khei longri aphan kematha ajoine si alangliphan Hagrama Mohilary BPF party aphan pahailo. Anke non abangke khei longri abang jok vanlo. Hadak mepik hanglo, hangjanglo, lasi neli ta, neli ahin pen ta hala election result arni ke Sir Hagrama Mohilary aphan ta neli congratulation pidunlo, dak APHLC ahin pen ta. Lasi non puta alangtum ke peaceful lo Bodoland abangke. Amethang alongsi power dovetlo. Lasi chari chalon abang mepiklo, non Hagrama Mohilary aphan choro nang. Alangli political abang kethek binong. Alangli abangke Hagrama Mohilary abang kethek binonglo. Non dak CM Tuliram Ronghang abangke party pathe re amat khei aphan panung. Amat khei longri aphan ajat ta klem thekthedetlo. Non ta ration card ingthanji pusi alangli kether. Job card nangingthanji. Hemso nangpipe, Orunodoi nangpipe pusi non ta kether kehap, lasi la kether kehap abangke me-o-e itum Karbi hian abang abangke kether kehap abangke ingtonsi meji pusi neli ahin pen chiningrilo. Athe lake ilitum khei aphan keme-o kali kether kehap abangke. Lasi kether kehap ke avepin nang, peaceful pensi ilitum dak dolong nangji Karbi Anglong abangke. Athe pima ilitum dak 90% ke under poverty line ilitum keduk thektik arat pina. Lasi ilitum khei longri aphan itum chelang nangji. Lapen ke ilitum development nang kedo-an ta ilitum long-et nangji, develop nangpo dak. Nangke development, development pu, bikas, bikas pu aphrang Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam, alangli ke bikas, bikas pusi ningjelo ta. Bikas abang theklongdetlo. Lasi lason abangke heno. Mane development akam abangke success sedet ason pinak dok Karbi Anglong along abangke. Lasi teacher appointment na lason thalo, Karbi atum aphan ke chuka, Karbi pen tribal akhei atum aphan ke teacher appointment na bang privat. Anke total a post abangke 215. Anke Karbi atum tribal atum kelongdun abangke seat privat tu. Kepiji pu. Lasi lason abangke khei virdet pu. Lasi ilitum jongsi power nelitum long ta prang ko der lo, power longlok ilitum Sixth Schedule ateng pensi nelitum chari chalonpo. Anke nangtum aphan miyadi patta ta nangpipo. Lapen ke sakuri ta tangka hanghepin si rat aphan sakuri pi. Lapen contract ta lason thaklo. Nelitum contract do-an ta la Karbi arat aphan korte ingjir aphansi pipo. Ha angtan pen kevang kechengso atum aphan ke contract ta pipelo. Nelitum ke sakuri ta pi thekthelo. Oh, nelitum ke dak pen abangke ketharle pu. Lasi PGR, VGR ta, la APHLC a power abang metik ke BJP atum abangke tharle abang thelo. Athe chesongpiklo ilitum. Ko-an hunger strike ta dolo. Lapen ko-an rally ta dolo. Seta BJP atum klem thek, klem haihedet. Pi apot ma pulote, latum aphan RSS, Bongo Sena pen Bihar Sena atumsi otthip. Amat latum jitu council kechari BJP atum abangke Team Karbi Anglong atum abangke, latum eviction haihedet. Non pu arni ta. Ha Bokolia ta eviction lo. Amat ke jitu church ahem. Lapen ke namghor ta ho. Pen ke Than Rongker, lahai ke patong lap. Mondir abangke la patongtedet non pu arni ta. Lata hala Madhuram Lekthe abangsi ne, mo, nithom aphi ke tharlepo pusi chechak dun. Anke non ke, ko-an ani keding jo. Non pu arni ta laso mondir tharlele. Lason abangke chok kelo. Lasi Madhuram Lekthe, nangli ta kematha abangke chok kelo, Karbi arat aphan chematha non, nangli. Ha angtan pen vang keche sutu abangke nangli inghon nangnelo. Karbi arat aphan inghon non, lapen eviction ta eviction pame non. Eviction aron ateng pen eviction non. Konat ma keklem nangji, koson ma keklem nangji ta la aron, arul ateng pen klem nangpo. Lasi an mati ke la ilitum jok van avelo Karbi Anglong. Lapen ke longle kejor abang ta ington nangpo. La jitu Ambani Adani aphan longle kepi. Laso abang ke pi longlelo, athe pima Sixth Schedule alongle pina dak abang ke. Lasi keche aso aphan ke Sixth Schedule alongle abang ke pi kartang, ladak ilitum aphan si nangrai pi. Ilitum aphan si nangbi pi. Ladak ke la Karbi Anglong ke ilitum alonglelo, ilitum ke along kaprek kedam thek thilo. Ha angtan le chang dam ta ilitum aphan ke longle nangpi kali, ilitum aphan ke pran nang-en di. Lasi longle abang ke pi abang ke, longle kejor abang ke ington nangpo pusi neli puthiplo. Kardom.